112, molwch yr arglwydd, gwneud hyd y sawl sy'n ofni'r arglwydd ac yn ymhyfrydu'n llwyr yn ei orchmynion. Bydd ei ddisgynydion yn gydr ar y ddaear yn genhedlaeth union wedi'i ddendithio. Bydd golyd a chyfoeth yn ei di a bydd ei gyfiawnder yn para am beth. Wel, gawn ni foli nawr yr arglwydd gyda'r emyn cyntaf sydd gyda ni heno, clodydd anfeidrol sydd i Iesu Gwyl. Y io'r, y rhan, fy mara bywiol yw. Yn gorwy'n byw ac arno rhof yn bwys. Gwaredu wna rhan disgwyl angen dwys. Ein darlleniad ni heno yw Llyfr Deuteronomium a phenod 6. Llyfr Deuteronomium a phenod 6. Mae'r pennod yn y Beibl Cymraeg Newydd yw Caru'r Arglwydd. Dyma'r gorchmynion, y deddfau a'r cyfreithiau, y gorchmynnodd yr arglwydd eich Dduw ei dysgu i chwi yw cadw yn wlad yr ydych yn mynd iddi i'w meddiannu. Mwyn i chwi ofni'r arglwydd eich Dduw a chadw y goll deddfau a gorchmynion yr wyddwn ei rhoi i chwi a'ch plant a phlant eich plant, holl ddyddiau eich bywyd ac mwyn estyn eich dyddiau. Gwrando o Israel a gofala ei cadw, fel y bydd yn dda arnat.
ac y byddai'n cynyddu mewn gwlad yn llifeirio o laeth a mel. Fel yr addawodd yr arglwydd, Duw dy dadau. Gwrando o Israel, y mae'r arglwydd yn Duw yn un arglwydd. Car di yr arglwydd dy Dduw a holl galon, ac a holl unaid, ac a holl nerth. Y mae'r geiriau hyn yr oedd yn ei gorchymyn i ti heddiw i fod yn dy galon. Yr wyt i'w hadrodd i'th glant, ac i sôn amdanynt pan fyddi'n eistedd yn dy dyn ac yn cerdded ar y ffordd, a pan fyddi'n mynd i gysgu ac yn coedi. Yr wyt i'w rhwymo yn arwydd ar dy law, a byddant yn rhagtalau rhwng dy lygaid. Ysgrifenna hwy ar wisg dy dyn ac ar dy byrth. Yna, bydd yr arglwydd y Dduw yn dod â thi y wlad y tyngodd i'th dadau, Abram, Isaac a Jacob, a byddai'n ei rhoi i ti. Gwlad o ddinasoedd mawr a theg, nad adeiladwyd mohonynt gennyt, hefyd tai, llawn o bethau Dionis, na ddarparwyd mohonynt gennyt, a phydewai, na chloddiwyd gennyt, a gwynllanroedd ac o newydd na phlanwyd gennyt. Pan fyddi bwyta ac yn cael dy ddigoni, gofala na fyddi'n anghofio'r arglwydd y Dduw, a ddaeth a thi allan o wlad y ddaeth o dig ei ddiwedd. Yr wedi ofni'r arglwydd y Dduw a'i wasanaethu, a thyngydd y lwm yn ei enw. Paid â dilyn diwiau eraill o brith diwiau cenhedloedd o ddamgylch, oherwydd y mae'r arglwydd y Dduw sydd gyda thi yn Dduw ei ddigus, a bydd ei ddig yn enyn tuag atat ac yn dyddifa oddi ar wyneb y ddeiau. Peidiwch a gosod yr arglwydd eich Dduw ar ei brawf, fel y gwneithoch yn Massa. Gofalwch gadw gorchmynion yr arglwydd eich Dduw ei dystiolaethau a deddfau orchmynod i'ch wir. Gwnaed hyn sydd union a da yn olwg yr arglwydd, fel y bydd yn dda arnat ac y bydd i'n mynd i fyddiannu'r gwlad dda a'i tyngodd yr arglwydd y byddai'n ei rhoi i'th dadau. Trwy addu allan dy holl elynion o'r blaen, fel yr addawodd yr arglwydd. Pan bydd y rentyn yn gofyn i ti yn y dyfodol, beth yw ystyr y tystiolaethau, y deddfau a'r cyfreithiau orchmynodd yr arglwydd ein Duw i'ch wir. Yna dywed wrtho, yr oedden ni yn geithion i pharo yn yr aifft, a daeth yr arglwydd am i allan oddi yno a llaw gadael. Ac yn ein gwydd dangosod arwyddion a rhyfeddodau mawr ac ar swydus i'r eithriaid a pharo a'i holl dyn. Daeth am i allan oddi yno mwyn ein harwain i'r gwlad y tyngodd i tadau a byddai'n ei rhoi i ni. Ac orchmynodd yr arglwydd i ni gadw'r holl ddeddfau hyn mwyn i ni ofni'r arglwydd i'n Duw ac i ni fod yn dda arno'n bob amser ac i ni gael ein cadw'n fyw fel yr ydyn heddiw. A bydd yn gyfiawnder i ni os gofalw'n gadw'r holl orchmynion hyn gyfron yr arglwydd ein Duw fel y gorchmynodd ef i ni. Ni'n diolch i'r arglwydd am ei ail sanctaidd. Do'n ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd. Gawn ni gweddio. I ni diolch o arglwydd am gael dod eto heno ger y bron yn enw ac yn heiddiant ac yn hyrianter yr arglwydd Iesu Grist. Diolch eto bod gyda ni argoffeiriad yn y nef, sydd yn cario ein henwau ni ar ei galon ac ar ei ysgwydd fel petai ger gyfron yn dyn. Un sydd wedi agor y ffordd, un trwy ei fywyd perffaith a'i aberth ar y groes sydd i'r chwygo'r llen, fel bod ni'n gallu dod i gyfresynoldeb di arglwydd, a dy fod ti yn gallu dod i'n calonnau yn bywydau ni. A bod ni'n cael ei galw nawr yn denl Duw. Os ni ddod at ei gilydd, a bod ein corff unigol ni yn denl yr ysbryd glân. Ac o arglwydd ni dod eto hynno i'th addoli di. Yn tad yn y nefoedd, tan teiddiau dy enw. Ti yw Jehova, ti yw y Duw mawr, y Duw holl alluog, holl bresennol, holl gyfoethog, triganrog, graslo, yn llawn gras a gwirionedd,
o ti yw y Duw anweledig sydd wedi dod yn weledig i ni, yn dy fab Iesu Grist. Delw y Duw anweledig. Ac o arglwydd ni'n diolch dy fod ti wedi datguddio dy hunan trwy dy air, trwy siarad o arglwydd. A'r gair y ddaeth yn nawd, wrth gwrs, ac o arglwydd yn person yr arglwydd Iesu Grist. Mwyn dangos Duw i, mwyn dangos person Duw, ac mwyn i gael adnabod Duw, trwy adnabod ei fab ef. Ac o arglwydd ni'n diolch yn fawr am hyn unwaith eto heno. Fydden ni byth wedi dy weld i, wedi dy adnabod i arglwydd, ond ni bai dy fod ti wedi rhoi datguddiad i ni. Ac o arglwydd ni yn ddyledwyr felly, fel ni wedi cael ei bore yma, yn ddyledwyr i'r ras. I dy ras di o arglwydd, i dy drigaredd di, i dy ddaioni di tuag ato ni. Ac i ni yn ddyledwyr arglwydd, i ni ddyledwyr oherwydd yn ddechod ni. I ni ddyledwyr oherwydd bod ni'n methu dy garu ni fel y dylen. A bod ni'n methu cael cydyn fel y dylen. Ond o arglwydd diolch, mae nid trwy gadw gorffnynion i ni'n dod yn bobl yr arglwydd. Nid trwy gadw'r ddeddf i ni dod yn blant y cyfamod, ond trwy dy ras, a trwy galwad di, a trwy Iesu Grist. O arglwydd ni'n diolch am y bennod i ni wedi darllen yn barod nawr arglwydd, yn anodd bobl Israel i gadw'r gorffnynion, ond nid mwyn bod yn bobl yr arglwydd, nid mwyn dod o'r aeth yn wedi dod o'i gweithwyr yn barod. A dyma y ffordd oedd yn fod i fyw yn wlad yr addewid. Ac o arglwydd, i ni eisiau bod fel yna o arglwydd. I ni eisiau bod y gyfraith i ar ein calon i arglwydd. Nid mwyn dod yn dystion, nid mwyn ennill cyfiawnder, ond i ddiolch i ti, i fyw i dy blesio ti, yn y man lle rydyn ni nawr, yn unigolion leoedd, yn wlad yr addewid, yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn gofyn i ti, i'n helpu ni arglwydd i wneud hynny. Nid i'n helpu ni arglwydd, ro'r ras i ni i beidio a gwneud ei unod, i beidio a gwneud delwedd arglwydd ohono ti. O arglwydd maddau ni, pan ni'n meddwl newid unrhyw beth amdano ti o arglwydd. Bod ni'n newid unrhyw beth sydd yn y Beibl, yn y gair, a fel gyda ni dy siapio di, a dy newid di, a dy leihau di wrth gwrs, maddau ni arglwydd. Maddau ni os ni'n rhoi unrhyw beth yn y lle sydd i fod i ti yn ei bywyd ni, yn ei calon ni, yn ei serch ni arglwydd, y lle canolog. Dim ond ti sy'n heiddi, dim ond ti sy'n deilwng, o'n holl gariad, o'n holl serch o arglwydd yn ein bywydau ni. Ac o arglwydd ni'n gofyn i ti i'n cadw ni'n agos at yr arglwydd Iesu Grist. O arglwydd ni wedi canu amdano fe nawr, Clodydd Anfeidrog yw enw fe, a enw di o arglwydd, ac i'n eisiau glynu wrth yr arglwydd Iesu. I'n eisiau cael ei gwreiddio, yn impio, yn cadw i mewn yn Iesu Grist. Yn ei bywydau ni o ddydd i ddydd o arglwydd. Ac o arglwydd ni'n gofyn i ti i'n helpu ni trwy ymodion gras heno o arglwydd. Diolch i ti di'n atgoffa ni heddi'n barod o'r gras ac o'r gariad anfeidrog yn yr Efengyl. O'r cyfamod gras sydd ar ei cyfer ni yn Iesu Grist. O'n i'n dod yn blant y cyfamod, o'n i'n derbyn popeth mae Iesu Grist wedi talu amdano. Mae ef i heiddi fe ac i ni gael e'n llawn yn ddod fe. O diolch arglwydd. Diolch. Diolch am yr arglwydd Iesu fel y ford yna yn cuddio gwarth ei noeth ni. Yn cuddio'n pechodau. Ger bron y Duw glân a sancta. Does dim un ffordd arall ond diolch am y gorchudd yma o arglwydd. Diolch am gyfiawnder Iesu Grist. A diolch heno bod ni'n gallu dod at ein tad nefo, bod ni'n gallu nesau at y ti, a bod ni'n disgwyl y bod ni'n nesau at o ni yn hyfiawnder yr arglwydd Iesu. Bydd ni'n siarad yn ei arglwydd eto heno, ac yn ein atgoffa ni fel wyt ti gyda ni fel ein tad yn y nef, ac fel i ni fod gyda'n plant, fel tadau a mamau, a fel i ni fod yn gyffredinol gyda'n
gilydd o agwedd hefyd yn ymddwyn. Diolch ar bod yr Efengyl yn ymarferol i ni ac yn rhoi help i ni ynglyn â bywyd yn bob dydd. Helpa ni fod yn halen ac yn oleuni o arglwydd ac i ni ynweddio hyn wrth i ni feddwl am rhieni a phlant, ni'n meddwl am deuluoedd yr eglwys a theuluoedd Cristnogol yn ein dyddiau ni o arglwydd. Mae gymaint o bwysau, gymaint o nosodiad ar y teulu yn ein gwlad ni, yn ein cymdeithas ni. Ynglyn â beth yw teulu o arglwydd. Ac gymaint o'r nosodiadau yn dod ar yr uned teuluol o arglwydd gwarchod y bobl yw yn gweddi ni. Ni'n gofyn i ti cadw ni'n agos at y ti. Helpa ni wybod o arglwydd beth i ni yn ei gredu. Fel i ni wedi clywed yn y darlleniad, bod ni'n gallu dweud wrth ein plant pam i ni'n gwneud rhywbeth neu pam i ni ddim yn gwneud rhywbeth. Beth yw'r rheswm sydd gyda ni? Beth wyt ti, wrth gwrs, yn ei ddymuno ar ei gyfer ni? A dyna ein dymuniad ni yw dymuniad ni. Ac o arglwydd i ni, felly yn cyflwyno hyn i ti nawr. Wedi o eto dros rai sydd yn methu bod gyda ni, yn arbennig y rhai yn y cartrefi arglwydd, benithian, o drod y dangnefedd iddyn nhw yn Iesu Grist, bydd yn noddfa ac yn nerth ac yn gymorth hawdd y gael. Helpa nhw wybod am yr afon yn llifo yn ddinas Duw o arglwydd. Diolch mae Darwin yn y salm, falle bod ymosodiadau mawr tu fas i'r ddinas ond yn afon yn rhedeg i gynnal y preswylwyr. A diolch am yr afon fewnol yna, trwy gael, trwy'r ysbryd lan o arglwydd sydd yn ei cynnal o ddydd i ddydd, beth bynnag sy'n digwydd tu fas i ni. Ac o arglwydd i ni, gwedio dros waith yr eglwys ac yn gofyn ti'n nerthu ni yn y dyddiau hyn i gyflwyno yr Efengyl o arglwydd yn ein dydd ni. Nertha ni arglwydd, roi i faith i wneud hyn, roi i sel dros ogoniant i arglwydd i gyflwyno yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n gofyn i ti harwain ni, ni'n gofyn i ti hefyd o arglwydd i bendithion gwlad ni eto ac eglwysu'n gwlad ni ac ymweld eto mewn nerth mawr i'n fewhau ni arglwydd ac ymlygu dy hunan yn ein plith ni. Bod cenhedlaeth nawr yn dod o arglwydd sy'n gwybod beth yw presenoldeb Duw yn ein plith ni. O arglwydd ni'n yn Tregaron, edrych i lawr arglwydd i ni'n disgwyl wrth o ti, ni'n disgwyl wrth yn gilydd, ni'n disgwyl wrth ynion o arglwydd, ni'n disgwyl wrth o ti. O arglwydd todda'n calonau ni, todda'n ni o arglwydd, meddwl ha ein calonau ni ac yn mwy eleni yw ein gweddi o arglwydd. A diosg gyfraith a chibod o arglwydd unwaith eto. Gogoneddau dy hunan trwy achub llawer eto o arglwydd a gogoneddau dy ras. Ac o arglwydd derbyn ni nawr felly gyda diolch. Derbyn ni ac arwain ni, siarad yn ni, rhoi ni glistiau a chalon i wrando a derbyn. A gras i ddwy'n ffrwyth wedyn yn ein bywyd, gogoniant i thenw trwy Iesu Grist ein hynny. Rhaid i droi at yr ail enwyn nawr gyda'n gilydd. Un ag efo. Diolch yn fawr, diolch yn fawr. Un ag efau sydd yn gyfaill, pwy fel y fe. Hwn ag ar yn fwy nag eraill, pwy fel y fe.
Wel, i ni'n troi nôl nawr at llythyr at yr Effesiaid a phenod 6 ac mi ddarllenwn ni'r paragraff bach cyntaf o adnod 1 i adnod 4. Plant a thadau, chwi blant I ddihewch eich rhieni yn yr arglwydd oherwydd hyn sydd iawn. Am rydeddau dy dad a fam, hwn yw'r gorchymyn cyntaf ac iddo addewid, mwyn I ti lwyddo at ar hir ddyddiau ar y ddeiliad. Chwi dadau, peidiwch ac yrchwyddo'r plant, ond ei meithrin yn ysgyblaeth a hyfforddiant yr arglwydd. Wel, I ni'n ymlaen nawr gydag edrych ar adnod 4, ynglyn â cyfrifoldeb rhieni sydd yn Gristnogion. Ac I ni'n mynd ymlaen gyda'r ddysgeidiaeth, a fel o'n i'n dweud trwy'r diwethaf, mae dau beth ynglyn â neges fel hon. Mae'n rhywbeth I ni gyd yma, mae'n I beidio meddwl mae rhywbeth dim ond I rhieni sy'n digwydd magu plant ar hyn o bryd ydy hyn. Yn gyntaf, mae cyfrifoldeb arno ni gyd I weddio dros teuluoedd, a thros rai sydd yn magu plant yn y dyddiau hyn. A hefyd, mae yna egwyddorion cyffredinol yn ni'n dysgu ynglyn â sut I ni fod I ymwneud pan I ni'n magu plant, ond mae yna egwyddorion ynglyn â ymwneud â phobl eraill hefyd, wrth gwrs, yn yr un neges. Ac tro betha nawr, ni edrychon ni ar yr ochr negyddol, o adnod 4, a tro yma ni'n edrych ar yr ochr gadarnhaol. Ar ochr negyddol, ddylai rhieni ddim wneud dim I gythruddo ei plant. Dyna'r cyfieithiad yn y Beibl Cymraeg Newydd, Beibl William Morgan, digio I wneud nhw'n fyr, I wneud nhw'n grap, wrth gwrs. A Beibl.net yw gwylltio nhw. Ac yn edrychon ni ar hynny y tro diwethaf. A nawr ni'n troi at yr argymhellion cadarnhaol, wrth gwrs. Ei meithrin yn ysgyblaeth a hyfforddiant yr arglwydd. Dyna'r geiriau sydd gyda ni nawr yn y Beibl Cymraeg Newydd. Yn gyntaf, y gair meithrin. Ac wrth gwrs, chi'n meddwl am feithrinfa, falle bod chi'n meddwl am le gyda plant bach, wrth gwrs, sy'n cael gofal. A hefyd, oedd ffrindiau gyda fi yn y gogledd, oedd yn cadw nurseries, ond nid ar gyfer plant, ond planhigion. Ac wrth gwrs, oedden nhw'n tyfu nhw o had, ac oedden nhw'n dechrau rhai bath fel yn cael gofal arbennig, nes maen nhw'n datblygu gyda ymlaen wedyn nhw'n gwerthu nhw ymlaen. A chi'n cael y darlun yma o feithrin, chi'n gofalu am rhywbeth bregus iawn I ddechrau, a helpu plentyn, wrth gwrs, I ni'n sôn am nawr, I gryfhau, I ddatblygu ac I dyfu. A mae angen gofal arbennig, mae angen tynerwch arbennig. Pan chi'n meddwl am y gair meithrin, chi'n meddwl am dynerwch a gofal arbennig. Ac I ni fel rhieni wedi ni sydd yn Gristnogion gofal arbennig I hybu tyfiant plant, a ffyniant a ffydd, wrth gwrs, I hybu tuag at hynny. Ffydd personol dros I ddod ei hunan. Does dim dwywaith, mae cael plant yn ddendith. Mae'r ysgrythyr yn dweud hynny wrthon. Mae'n fraint aruthrol, a mae'n gyfrifoldeb aruthrol yr un pryd yn diwedd. Mae nhw'n rhodd y gan Dduw, mae nhw'n drysod wedi ymddiried I ni. Ac yn byw gyda ni anghyfnod fel arfer. Ac dyn nhw ddim yn bod, cofio ddechreuon ni tro diwethaf, dyn nhw ddim yn bod ar y ddaear ein mwyn ni. Ni'n paratoi nhw ar gyfer bywyd yn y byd hwn, ac eisiau paratoi nhw ar gyfer bywyd yn y byd a ddaw hefyd. Eisiau gyfeirio nhw I berthynas iawn a Duw yn yr arglwydd Iesu Grist. Meithrin tuag at hynny. Yna'r gair cyntaf. Ac wedyn ni, y gair nesaf yw disgyblaeth, addysg, meddai Beibl William Morgan, addysg. Yr holl broses o helpu nawr I ddatblygu cymeriad person plentyn, meddwl, ysbryd, meddylsoldeb, personoliaeth
gyfan. Mae pwyslais y gair yma ar weithredu. Siwr i ni'n ymwneud â phlentyn mewn disgyblaeth a hyfforddiant. A bod angen, tuag at hynny, mae angen rheolau, ffiniau, wrth gwrs. Mae plant yn hoffi ffiniau, gwobl a weithiau y cosb addas. Ac wedyn ni yr ail un, hyfforddiant, athrawniaeth, meddwl Beibl William Morgan. Mae'r pwyslais yma ar ymadrodd, siarad. Sut i ni'n ymwneud i'r pwyslais y gair cyntaf, yr ail un, y ffordd i ni'n siarad, dysgu trwy siarad gyda ein plant. Geiriau, wrth gwrs, wedyn ni sydd yn annog. Geiriau sydd yn calwnogi. Geiriau sy'n dangos bai. Geiriau sydd yn cywiro. A disgyblu hefyd. Ac wrth gwrs, i ni gweld hyn nawr yn y ffordd mae'r arglwydd yn ymwneud â ni fel i blant. I ni wedi cael y fraint o yng Iesu Grist, i ni'n cael ei mabwysiadu nawr yn blant i Dduw yn ni. Ac i ni'n dod i'n nabod e fel tad arbennig iawn, y tad perffaith, wrth gwrs. Ac mae e yn ein disgyblu ni gyda geiriau, gyda'i air, yn neud hyn. Chi'n gyfarwydd ar adnod yma sy'n sôn am yr ysgrythurau. Mae pob ysgrythur wedi ei hysbrydoli gan Dduw, wedi ei nadu allan gan Dduw, wedi ei siarad chi'n gweld, ac yn fuddiol i hyfforddi, ceryddu, cywiro a disgyblu mewn cyfiawnder. Mae'n tad meddwl yn gwneud hynny gyda ni trwy ei air. Dyna pwyslais ar hyfforddiant geirio. Beth i ni'n cael yn yr ysgrythur. Mor bwysig yw e. I ddarllen y gair, mor bwysig yw ei wrando ar air Duw, myfyrio ar air Duw. Nid jyst i gasglu gwybodaeth, ond i gael ein hyfforddi. Gan ein tad. Dyma sydd mae e yn ein hyfforddi ni, i'n datblygu ni fel i blant. Mae e'n siarad yn ni. Mae wedi siarad yn ni. A mae gyda ni yn ein iaith ei hunain. Mae gyda ni yn yr ysgrythur ar ein cyfer ni. Ond hefyd, wrth gwrs, mae'r ffordd mae'r tad yn ymwneud â ni hefyd. Beth sy'n digwydd i ni yn ein bywyd ni. Mae'n ymwneud â ni. Mae'n lliwio cwrs ein bywyd ni nawr. Mae'n gofalu amdano ni. Mae'n liged arno ni. O un pen y flwyddyn i'r pen arall. Ni yw canwyll ei liged yn yr arglwydd Iesu Grist. A sy'n bydd yn digwydd yn ein bywyd ni trwy ddamwain yn ymwneud â ni. Ac yn ei ymwneud â ni, mae'n ei dysgu ni, wrth gwrs. Pob peth sy'n digwydd. Pethau braf, pethau sy'n ddim mor braf. Ond trwy'r ei gyd, mae'n gyda ni. Mae'n caru ni, mae'n dysgu ni. Ac enghraifft wedyn ni yw diarhebion nawr te. Penod 3 adnod 12. Fy mab, paid â di-ystyru disgyblaeth yr arglwydd. A phaid â digio wrth ei gerydd. Oherwydd ceryddu'r un a gael y mae'r arglwydd. Fel tad sy'n hoff o'i blentyn. Mae'n disgyblu ni trwy ei air, ond hefyd trwy ddigwyddiadau yn bywyd ni hefyd. Ac i ni'n meddwl weithiau pam mae Duw wedi gadael hyn i ddigwydd. Peidiwch a di-ystyru y pethau anodd. Mae'n tad dal gyda ni. Mae'n dal yn ein hyfforddi ni. Mae'n dal yn ein caru ni. Mae'n dal yn ein santeithio ni ac yn ein datblygu ni. Trwy bob peth mae'n caniatau i ddod. Doedd ddim yn symud ac yn newid ei gariad a'i ofal a'i gonsern tuag ato ni. A mae hwnna i'w adlewyrchu wedyn gyda ni am plant ni wedyn ni. Hwna disgyblu a hyfforddi gyda geiriau a gyda'n ymwneud ni. Ffordd i ni ymwneud am. Ac wedyn ni, bod yn ddisgyblaeth ac yn hyfforddiant yr arglwydd. Yr arglwydd. Ac mae hwn yn bwysig iawn. Mae'n dod o'r arglwydd. Of the Lord, yr arglwydd. A dyma ni eto yn ein atgoffa ni o gyd-destun yr adnodau yma. Dwi wedi bod yn trio pwysleisio fe. Mae'n siarad a Cristnogio eglwys Ephesus. Mae'n siarad â phobl sy'n llawn o'r ysbryd glân. Nid yn llawn o wyn i fynd nôl at y bumed benod. Mae e'n fwy na magwraeth
i foesau ac ymddygiad da. Mae'n cynnwys hynny, wrth gwrs. Wrth gwrs i fod e. Wrth gwrs bod ni'n magu ein plant i foesau ac i ymddygiad da. I ddysgu cwrteisi, i osgoi drefioni, i annog onestrwydd, gwneud dyletswydd, dangos parch. Na'r beth lleiaf allan ni'n ei. Ond mae yna fwy hefyd. Disgyblaeth a hyfforddiant yn arglwydd yw e. I ni yn rhieni sydd yn Gristnogion. Wrth gwrs, mae'r awydd i lesio yr arglwydd yn ein bywyd ni. I ni'n cael yr arglwydd ac i ni'n dechrau i'n plant ni i ddod i farnabod a'i garu hefyd. Yn nabod e fel y gwaredwr nhw nawr a dilyn fel eu harglwydd nhw. Wel, sut nawr dyma rhai pwyntiau ac yn pwysleisio heno, dwi ddim yn siarad fel arbenigwr na dim byd fan'na, mae'n pregethu i fi yn hunan. Dwi wedi gorfod edrych ar rai lot am fethiannau fel rhiant. Peth cyntaf, pasio mlaen y gyfraith i'n plant. A dyna gawson ni yn y darlleniad, wrth chi sylwi mae'n siŵr, yn y chweched bennod o lyfr Deuteronomion. Mae ddwy adnod mae'n ormod i roi ar un sleid, wedi rhoi un ar y tro. Pan fydd y plant yn gofyn i ti yn y dyfodol, beth yw ystyr y tystiolaethau, y deddfau a'r cyfreithiau, a'r chmynodd yr arglwydd ein dew i chwi. Beth yw ystyr hyn? Pam i ni'n neud hyn? Pam i ni'n byw fel hyn? Pam mae pobl cangen yn byw fel yna? Pam? Ac wrth gwrs mae plant yn gofyn hynny. Pam i ni ddim yn neud hyn, neu pam i ni'n neud hyn, pam dwi'n wahanol i ddim nhw? Mae'n naturiol, yn dweud. Yn ein agoraeth, mae plant yn mynd i ofyn hynny. Gadewch chi fynd mlaen i'r ail adnod sy'n dilyn mater. Yna, y dywed wrtho, dweud wrth y blentyn, o, yr oedden ni'n gadwyd am ni allan o ddiynno a llaw gagar. I ni'n byw fel hyn i blesio yr arglwydd. Beth bynnag mae eisiau ar gyfer ein bywyd ni, dyna beth i ni eisiau. Ti'n gweld, mi oedden ni mewn lle ofnadw yn yr aifft. Ac oedd e'n le ofnadw, bywyd yn ofnadw, a mae'r arglwydd wedi dod yn ni allan. A mae wedi dod â ni i'r gwlad yma. Niw mae hyn ar gyfer gwlad yr addewyd. Ac wrth gwrs, chi'n gweld y darlun, chi'n gweld y thema ar egwyddor, a dwi wedi beth oedd e'n plant ni. Pam? O, i ni eisiau plesio yn arglwydd, i ni eisiau cadw beth mae'n dweud yn hael Duw. Achos oedd ni mewn lle ofnadw, un amser, yn ein peth hwyd ni. Oedd ni ar goll, a mae'r arglwydd wedi torri ni. Wedi anfon i fawr ein hachub ni. Wedi anfon ei ysbryd glân i'n fywydau ni, i ni gredu yn Iesu Grist, i ni gael berthynas gyda Duw. Wedi gwedd newid ein bywyd ni. A nawr, i ni eisiau plesio fe. Dyna pam i ni ddim yn gwneud popeth mae bobl eraill yn gwneud, a dyna pam i ni'n gwneud rhai bethau wahanol. Dyna pam, mwyn plesio yr arglwydd. Ac mae hyn wrth gwrs yn mynd i gynnwys wedyn ni dysgu cynnwys gael Duw, dysgu cynnwys y Beibl i'n plant, dysgu ffordd yr efengyl, cefnogi ac ymhwyso neges yr eglwys, neges yr ysgol Sul, neges y bregaeth, a cyfrifoldeb, mae cyfrifoldeb o braint gyda ni fel rhieni i wneud hynny. I eithaf yn gallu. Mae'r adnodau hyn yn dweud wrth yr Israeliaid i fod yn barod hynny. Dyna'r pwynt. Pan bydd eich plant yn gofyn, cofiwch nawr bod chi'n barod i roi ateb. A mae hwnna'n bwysig i ni gyd fel Cristnogion. Mae Testament Newydd yn dweud, byddwch yn barod i roi ateb am y gobaith sydd yno. Wel, os ych chi'n barod i roi ateb, mae gyda chi syniad o beth chi'n mynd i weid. Pam i ni'n credu beth i ni'n credu? Beth i ni'n credu? O gyda ni ryw fframwaith o'r efengyl yn barod yn ein meddwl ni i allu rhannu gyda'n plant neu gyda rhywun arall wrth gwrs. A mae hynny'n bwysig i ni i weithio hynny allan yn hunain a cael help gyda fe os oes eisiau hynny. Mae'n gyfrifoldeb ar rhieni, mae'n gyfrifoldeb ar ni gyd fel tystion.
i fod yn barod, ond oes e, gyda ni syniad. Fel gwydon ni tro diwetha i raddau, nid yn mecanyddol, a hwn yn bwysig iawn yn dweud, nid peiriannau ydy plant. Pan wi'n mynd ar y ffordd gytre i'r fendi, mae'n un o'r llefydd newydd yn y nawr sy'n gwerthu llaeth. Mae'n boblogaidd iawn, so wedi trio le chwaith. Mae'n boblogaidd iawn, a peiriant yw e, chi'n rhoi arian mewn, neu roi'r garden, siwr o fod, a chi'n cael llaeth ffres mas, fel vending machine yw e. Mae'n bwysig iawn bod ni byth yn meddwl am ddiw fyna, bod ni byth yn meddwl am bobl eraill fyna, bod ni byth yn meddwl am yr efengil fyna, fel rhyw fath o beiriannau. Hynny yw, gyda peiriant, chi'n rhoi yr arian mewn, a chi'n cael rhywbeth mas. Mae'n automatic fel bethau, mae'n fel machine. Nid fyna mai i ni yn rhoi gwybodaeth mewn i'r plant, ni'n rhoi tystiolaeth, neu ni'n rhannu'r efengil gyda person, a whoops, mae'n mynd i ddod i gredu. Nid fyna, mae'n gweithio. Dyw e ddim gweithio peiriannau ydy ni. Pobl ni, personoliaethau, eneidiau. A mae Duw yn ymwneud â ni. A mae'n bwysig bod ni'n sylweddoli hynny. Mae'n bwysig bod ni'n sylweddoli hynny gyda Duw. Gyda'n tad ni. Mae yna berthynas gyda Duw gyda ni. Nid yn unig bod ni'n rhoi rhyw weddi lan fel rhyw arian yn y sod, a wedi bod ateb yn dod. Nid fyna yn gweithio. Ac eto i bwysleisio yr un pwynt at y diwetha, nid yn galed, nid yn ormesol, wrth gwrs, yn magu a meithrin. Mae'n ei fod yn ofalus i beidio rhoi argraff negyddol o beth yw bod yn dysio. Rhywbeth gormesol, rhywbeth deddfol iawn, a colli'r elfen o berthynas, a fwynhad gyda'r arglwydd. A mae'n rwy'n i ni golli'r balans. I ni yn gallu colli'r balans, wrth gwrs, yn ein hawydd i wasanaethu'r arglwydd, yn ein hawydd i blesio'r arglwydd, gallwn ni drial mor galed, gallwn ni mynd yn deddfol. A gallwn ni ddod drosodd wedyn yn ormesol, a gormod o, falle, dim ond rheolau negyddol, yna'r argraff i ni'n gallu rhoi. A ni byd o roi pwysau emosiynol ar rhywun ifanc ynglyn â dod i gredu. Mae'n bwysig iawn. Fel o fi'n yn dweud, gallwch chi bron cael plentyn i ddweud unrhyw beth, i benderfynu unrhyw beth dros dro, beth bynnag. Mae rhaid peidio a gwneud hynny. Dyn ni ddim yn troi braich rhywun mwyn plesio ni ein hunain. Dyn ni ddim yn gwthio ac yn perswadio nhw. Mae'n wir am blant, mae'n wir am gyflwyno'r efengil yn gyffredinol, wrth gwrs, mwyn yn plesio fi. Mae'n gallu treithio pobl, treithio personoliaeth rhywun arall. Felly, yn y cartref, y nod, byddai creu amlygylch o'r arglwydd yn ben, ac eisio plesio yr arglwydd. Ni'n amherffaith, wrth gwrs, pob un ohonyn ni. Ond dyna'r nod byddai gyda ni. Chi'n cofio o narwydd yn dod rais dydy yn sy'n hedd o rai pobl a fe yn ei cartrefi. Wel, mae'n un peth yw cael yr arwydd, ond bod hwnna'n wirionedd yn dyfa. Bod yr arglwydd yna yn ben ac yn real yn y cartre. Ac mae rhaid fe fod yn ben yno ni gyntaf felly, fel rhieni, yn ganol yn fywyd ni, yn real i ni. Bod ni'n dymuno byw, gaddu a'i wasanaethu fe. A mae dyna pam i ni'n meddwl fel hyn, dyna pam i ni'n gwneud fel hyn, dyna pam i ni ddim yn gwneud fel arall. Ac fel ni'n dweud nawr, te, ddatblygu hwnna tym bach, bod gyda ni byd olwg Cristnogol, world view, bod gyda ni syniad o'r thema fawr y Beibl, bod gyda ni syniad yn ein pennau. Byd Duw yw'r byd ni'n byw ynddo fe. Beth bynnag mae pobl yn dweud, beth bynnag fel phlant ar ei draws, yn yr ysgol, yn y pentre, yn y dre, lle bynnag, byd Duw yw hwn. Ac ni'n credu hynny, mae fe yw'r creawdwr, mae fe'r bia popeth. Ond wrth gwrs, ni gyd i mynd ar gyfeirion, ni'n gorlledig, ni'n syrthedig, dwi'n byd perffaith, ni ddim yn berffaith nawr.
ond mae'r arglwydd wedi gwneud rhywbeth ynglyn â hynny, wedi torri mewn i'r byd gyda ei fab anodd i greu dynoliaeth newydd. Mae'n gwneud rhywbeth newydd yn y byd yma. A teyrnas newydd wedi dod. A teyrnas yr arglwydd wedi dod ac yn dod ac yn mynd i ddod. Mae'n creu pobl dynoliaeth newydd ac i ni'n gallu bod yn rhan o hwnna fel halen a goleuni ac i ni'n cael ei paratoi ar gyfer nef a deiaf newydd. A mae hwnna gyda ni fel rhyw fframwaith i bopeth yn ein bywydau ni. Ni'n perthyn i deyrnas arall, wrth gwrs. I ni'n perthyn i deyrnas y byd hwn. I ni yn ddieithiau a pherifinion yn aml. I ni arglwydr yn aml. Achos i ni perthyn i deyrnas nefaith. Ac wrth gwrs, i ni'n gallu dweud hynny ac eisiau esbonio hynny yn addas i'n teulu ac i'n plant. A mae hwnna'n effeithio popeth. Ffordd byddwn ni'n trin arian fel teulu, lle bydd yn arian ni yn mynd, lle bydd yn hamser ni'n mynd, lle bydd yn doniau ni'n mynd, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Ac mae'n beth ardderchog iawn i ddarllen gair Duw wrth gwrs gyda ein plant a'r lefel sydd yn addas iddyn nhw. Fel hyn i ni cyflwyno gwybodaeth werthfawr iawn iddyn nhw, wair Duw, rhoi cefndir iddyn nhw, cyflwyno'r efengyl a siwr i fyw fel Cristion. Mae llyfrau Crisnogol addas yn gallu bod yn help hefyd. Yr allwedd, falle, yn yw, os yw'n byd garantid, ond yr allwedd, falle, bod nhw'n gweld ni yn mwynhau yr arglwydd. Bod nhw'n gweld ni yn mwynhau yr arglwydd yw, a'r arglwydd Iesu Grist. A mae hwn yn anodd, mae hwn yn anodd. Mae rhaid ni gyfadde bod yn anodd. I mewn brwydr ysbrydol i ddechrau, ac weithiau fel yn dweud wrth yn drechu gyda'n dyletswydd i wasanaethu'r arglwydd, i ni'n gallu colli'r mwynhad ohono fe. Ac mae hynny yn gallu dod drosodd yn ddigyddol. I ni'n gallu colli y golwg o'i ras a'i ofal amdano ni. I ni mewn brwydr ysbrydol yn hunain hefyd, wrth gwrs. Felly mae pethau'n effeithio arno ni. I ni'n gallu digalonu weithiau. I ni'n gallu llithro i bethau. I ni'n gallu oeri yn ein caloniau. Ac os nag i'n un ofalus, allwn ni baso rhyw agwedd fel yna ymlaen at ein plant hefyd. Mi'n help mawr pan mae'r ddau riad gyda'i gilydd, wrth gwrs, yn helpu yn y gwaith yma. A mae'r un beth yn wir am ein perthynas ni â phlant o gwydd y gwir. Bod ni'n neud yn siŵr taw Iesu Grist yw serch ein calon. Dyna'r allwedd i fyw y bywyd Cristnogol. Dyna'r allwedd yn gwasanaeth ni yn yr eglwys, i'n gwaith ni, i'n hagwedd ni at ein gwaith bob dydd, i'n hagwedd ni at ein plant. Mae'r arglwydd Iesu Grist yw serch ein calon. A'n tad nefon, ein oll yn oll. Mae e'n berffaith. Mae e'n rhagorol. Mae e'n rhyfeddol. Mae e'n fendigedig. Mae e'n ddifau. Mae e'n fawr. Mae'n alluog, mae'n ofalus, mae'n merthol, mae'n llawn cariad a gras i'r gata ni. Mae'n berffaith, mae air yn berffaith. I ni'n eisiau newid dim o hynna. Fydden ni'n newid dim am y byd. O beth sy'n wir am ein harglwydd ni, am gwaredwr ni, am tad nefol ni, a beth mae wedi dweud a'i ddangos. Ni'n eisiau newid hwnna am y byd. I ni angen ei newid o hyd, wrth gwrs. Ond fydden ni'n newid dim o dan o fe. Dim byd. Ac mae hwnna os mae fe yn serch ei calon ni mewn lle eitha diogel. Ac i ni fod i adlewyrchu wedyn ni, a dwi'n goffen gyda hwn mater, ni fod i adlewyrchu, dwi wedi sôn am y bach amdano, adlewyrchu agwedd ein tad nefol. Mae rhai adnodau, dim ond rhestr o adnodau sydd gen i offen yma. Agwedd ein tad nefol, tuag ato ni, ac agwedd Iesu Grist, agwedd tadol Iesu Grist. Cofiwch mae Iesu Grist sy'n datguddio y tad i ni hefyd, wrth gwrs. Felly ni'n gweld adnodau sy'n sôn am y tad, a
ni'n gweld yn yr arglwydd Iesu. Felly Salm 103, nawr ac adnod 13, credu. Diolch. Fel y mae tad yn tosturio wrth ei blant, felly tosturio'r arglwydd wrth y rhai sy'n ei ofni. Dyna i ni'n profi gan ein tad nefol yn barhaus. Dyw e ddim yn ymwneud gan ni yn ôl ein pechodau. Nac yn talu ni yn ôl ein hanwireddau. Mae'n rhigarol. Mae'n dosturio gyda. Ydy mae'n ysgyflu, ydy mae'n dysgu, ond mae'n ein codi ni pan ni'n ei gwrdd. Mae'n ein codi ni eto ac yn ein calwnogi ni. Ac wrth gwrs, mae'r tosturi yma yn meithrin gofalus tyngau. Na fe, a hwnna wedyn i fod gyda ni, wrth gwrs. Ac yn blant, a thyd ac yn gilydd, wrth gwrs, hefyd, yn gyffredinol. Ac wedyn Luc 11:13, am hynny os ydy chwi sy'n drwg yn medru rhoi rhoddion da i'r plant, gymaint mwy y fydd y tad nefol yr ysbryd glân i'r rhai sy'n gofyn ganddo. Ac wrth gwrs i ni sydd yn bechaduriaid, a syniad o beth yn rhoi rhoddion da. Chi'n gofio Iesu Grist yn dweud, os yw plentyn yn gofyn am wy, chi ddim yn rhoi sgopion iddo fe. Os mae'n gofyn am fara, chi'n rhoi calwedd. I ni'n gwybod hynny, ac mae tad nefol yn rhoi beth sydd yn dda i ni, ac yn addo rhoi'r ysbryd glân i ni. Ac wrth gwrs, nawr te, sydd mae hwnna'n cael ei adlewyrchu yno ni. Wel, i ni'n rhoi rhoddion da tymhorol i'n plant. I ni'n cynnal nhw, yn gorfforol, y bwyd i ni'n rhoi iddyn nhw, gofal i ni'n rhoi y cynhesrwydd, gofalu amdanyn nhw. A hefyd, bod nhw'n ofal ysbrydol hefyd drostyn nhw, bod y balans yna, bod ni'n gofalu yn rhoi rhoddion sy'n gallu gofal ysbrydol. A'r adnod yma i ni wedi cael yn barod, paid ydi ystyried disgyblaeth yr arglwydd a phaid a digio wrth ei gilydd, oherwydd cyrraeddir un â gar yn yr arglwydd, fel tad sy'n hoff o'i blentyn. A sylwch ar y Saesneg yn y gwybod fyna, as a father, the son he delights him. Mae'r tad sydd yn cyfryddu yn y ffordd iawn nawr, wrth gwrs yn fodlon disgyblu, fodlon cymryd amser i disgyblu plentyn, mae'n dangos concern mawr drosodd. Mae'n dangos bod e'n hoffi wrth i bod yn ymhyfrydu yn fawr. Nid trwy sbwylo plentyn i'n gwneud hynny, ond trwy gymryd diddordeb a'i hyfforddi a'i ddisgyblu fel mae'r arglwydd gyda ni. Mae'n rigaredd mawr chi'n gweld pan dyw'r arglwydd ddim yn gadael i ni fynd yn ffordd yn hunain. Ond mae'n rhoi barriers lan. Mae'n rhoi stop arno ni. A mae'n dod â ni nôl. Pam mae diddordeb gyda fe yno ni? I ni'n gallu, pan mae bethau'n fwy, ni'n gallu mynd off i gysgu, ni'n gallu mynd yn ôl iawn, ac yn esmwyth yn seion, a felly fydd e'n siglo'r cwch yn y bach. Pam mae diddordeb y rei fod yn ni'n ôl ato fe, wrth gwrs? Chos mae'n caru, mae'n ymhyfrydu yno ni. A mae eisiau gweld ei waith yn dod ymlaen yn ein bywydau ni. Ac wedyn, ychydig o adnodau gyda agwedd yr arglwydd Iesu gyda ei ddisgyblion sydd yn ein atgoffa ni ac yn ein helpu ni hefyd wrth gwrs. Matthew 14:9 ar unwaith siaradwr Iesu, a mae'n cerdded ar y dŵr yn y tywyllwch, a maen nhw'n meddwl taw gost yw maen nhw'n gwyddi mas yn nhw, chi'n gwybod? A geiriau wy'n licio fan hyn, ond ar unwaith, immediately, pan ni'n gweld i hofon nhw, ar unwaith, mae'n siarad i gysuron. A fyna mae'n tad nefol gyda ni. A'i air, dim ond i ni droi at y gair. Falle byddwn ni mewn ofon go iawn. Os droiwn ni at y gair, fe gewn ni'n cysuro. Bydd yr ysbryd glân yn dod â gair i'n cysuro ni. Ar unwaith. Ac wrth gwrs, fyna dylen ni fod gyda'r plant. I'w cysurwn bod nhw'n saff, i ofalu amdanyn nhw, i geisio pob ffordd, i roi cysur a gofal gymryd ag allwn ni iddyn nhw. A'n pwyntio nhw wedyn, a gofal y tad nefol. Wedyn, Luc 8, yr arglwydd Iesu yn Caerdydd. Yna, meddwl Ef wrthynt,
ble mae'ch ffydd chi? Tywedi'r storm yw hwn, a mae'r arglwydd Iesu gyda nhw yn y bwch, a maen nhw mewn panic llwyr. Ond mae dim ofio amdano ni, mae dim yn ei gysgu sy'n mots dy fe amdano ni nawr, sy'n mots dy fe os ni'n boddi yn y byd. Maen nhw wedi dod i'r casgliad yna. Ble mae'ch ffydd chi? Ble mae gyda chi? Dwi fan hyn gyda chi. Ac ond yw'n hyfryd pan mae'r arglwydd yn ein atgoffa ni. Ond ys dim angen i ni i bryderu. I ni wedi fod i bryderu mewn bywyd ynglyn â pethau bob dydd. I ni wedi ddim cael cyfan ato fe. Mae'n gyda ni yn y cwch. A mae'n arglwydd ar bopeth. Mae wrth yn ochr ni. Dyw e ddim yn fi hyd. Ni sy'n meddwl bod e'n cysgu ac yn beth. Ni sydd yn anghofio. Ni sydd yn troi ato yn ddigon cloi. Mae'n bwysig bod ni'n neud hynny. A mae'n agerydd, ble mae'ch ffydd chi? Come on now, byddwch chi wybod erbyn hyn, byddwch chi wybod yn well. Ac dyna'r ysbryd i ni i gyrraeddu weithiau. Come on now, dyw ddim yn iawn i fel hyn i ni'n ymddwyn y beth bynnag a helpu nhw i gyfeirio at yr arglwydd hefyd. Matthew 5, dechrau'r bregaeth ar y mynydd, pa welodd Iesu at yr faoedd a'r chi fyny'r mynydd ac wedi dweistedd i lawr, daeth ei ddisgyblion ato, dechreuodd ei hanner a'i dysgu fel hyn. Oedd yr arglwydd Iesu fod o'n cymryd amser i ddysgu ei ddisgyblion. Wrth gwrs, dyma braint ni, fel rhieni hefyd, i ddysgu ein plant. I'w magu a meithrin nhw yn yr arglwydd. Ond mae rhaid eistedd gyda nhw'n gysau. Ac yn aml gyda'r prysurdeb yn anodd, ond mae rhaid ni geisio eistedd a dysgu gyda nhw. Rhaid hyfforddi nhw. Ac yr un ola galwad Iesu Grist. Dwedodd Iesu, dewch ar ôl i ac eich gwnadd yn ddysgochwyr dynion. Sa'n beth mae'n dweud, cyn iddo fe ddweud yn y Comisiwn Mawr, ewch i'r holl byd, dyma'r alwad gyntaf, dewch ar yn ôl i, a na i eich dysgu chi i fod yn ddysgochwyr, na i eich wneud chi yn ddysgochwyr dynion. Mae hwnna'n hyfryd. Gallwch chi drwy amser gyda fi nawr, am gyfnod, a na i eich paratoi chi, na i eich hyfforddi chi, na i eich dysgu chi. Hwnna'n hyfryd yn dweud. Ac allwn ni adlewyrchu rhywbeth o hynny yn y cyfnod sydd gyda ni, gyda'n plant. Drewch gyda fi, chi gyda ni nawr i gael eich dysgu a'ch meithrin yn amherffaith, wrth gwrs, ond gyda'n gilydd o fewn y teulu. Wrth gwrs, oedd ei golygu nawr, 2 mlynedd, wrth gwrs, o fod gyda'r rabi. Fel oedd bethau yn y dyddiau yna, o'ch chi'n mynd i fyw gyda'r rabi. A dyna nath y disgyblion, wrth gwrs. Dyna oedd ei hyfforddiant nhw. Ac dyna fel mae'n ein hyfforddi ni, a dyna fel ydych ni, fod gyda'n teuluoedd ni hefyd. Wel, i ni diolch am Air Duw, i ni diolch fel rhai sydd yn Gristnogion, bod gyda ni y fraint a'r cyfle, os yw Duw yn bendithio ni, i fagu teulu, i geisio magu teulu, ac i geisio i meithrin yn ysgyblaeth a hyfforddiant yr arglwydd. Beth ni wedi dros ein gilydd, dros deuluoedd, i ni nabod, sydd yn berthnasol i'n heglwys ni, bendithio nhw a gweddio drosyn ni, ac gadewch ni gofio'r egwyddorion i ni gyd. Yr allwedd yn berthynas a phobl yn allwedd yr allwedd i'n gywyd i'n bod self yn calon ar yr arglwydd Iesu Grist, ar yr arglwydd fe. Bod e'n oll i ni, a bod ni wedi'n gwreiddio yn ddofyn. Mae hynny mor allweddol yn diwedd i bopeth yn ein bywydau ni. Ac i Dduw bod diolch ar gogoniant. Amen. Gawn ni droi at yr emyn ola. Yn dis ei hun, mae obaith i, yn oleini nerth a Syfder
Diolch i ti o Arglwydd am dair i ni heno. Diolch am y ras yn ein bywyd ni. Diolch o Arglwydd ein bod ni nawr yn Rhys fel ni wedi clywed yn y llythyr at yr Effesiaid. Ein bod ni wedi cael ein bendithio a pob bendith yn unigolion leiroedd. Bod ni yn wlad yr addewid yn yr Arglwydd Iesu. Ti wedi dod â ni o bethywed ein bechod a ti wedi gollwng ni'n rhydd. A ti wedi dod i rhoi gras i ni Arglwydd yn ei bywyd yn erth, a bywyd trwy'r ysbryd glân, a dysgu ni yn y ffordd ni trwy dy ail. O, diolch Arglwydd. Helpa ni i wrando arno ti, a helpa ni gyfeirio ti. Ac i ni'n gofyn ti'n helpu ni fel rhieni, a helpu ni yn gyffredinol yn ein ymwneud a'n gilydd. O, Arglwydd, helpa ni i annog i'n gilydd, helpa ni i wasanaethu'n gilydd, ac o Arglwydd helpa ni i ymhyfrydu enw ti. O Arglwydd helpa ni i wneud yn siŵr mae ti yw serch ein calon ni trwy'r amser. Ni'n gwybod bod ni'n gwyro Arglwydd, ni'n gweld hyn yn rwydr barhaus. Dyddiol Arglwydd, plis helpa ni. Mae ti yw serch ein calon, ti yw ein oll yn oll, ein tad yn y neb, ein brawd yn y neb, ein ddigau, ein crair, ein prynwr bendigedig, ein hanwynydd, a'n dyweddi ni yr Arglwydd Iesu Grist. O Arglwydd helpa ni. Diolch yn dair i ni heddi am y moddion gras. Cadw ni'n agos ato ti felly am ertha ni a defnyddio ni dy glwb. Gras ein Arglwydd Iesu Grist a cariad Duw ac ymdeithas yr ysbryd glân a'r hosod gyda ni hyd nes y dal.